Bang, jadi ngeblok nggak? Hujannya udah mau berhenti. Udah berhenti. Hah? Berhenti. Iya. Aku jatuh cinta. Wow. Aku suka body fleksi Maimuna. Aku suka wajah imut Aisyah. Aku suka body fleksi Maimuna. Aku jatuh cinta. A few moments later. Asisi. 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 Oke guys, welcome back again with Blackberry Motovlog. Setelah sekian lama nggak pernah jarang vlog lagi, kali ini sih sebenarnya pengen nunjukin pure sound aja ya, pure sound dari knalpot Kopi CMS by ZRC Zenny knalpot gitu. Jadi kita akan jalan juga ke arah Stadion Pakansari sembari muter-muter sembari ngedengerin pure soundnya, oke? No guys, agak ribet kan kalau pakai splitter tuh. Jadi gua kalau setiap record tuh udah kayak manusia kabel noh. Jadi kali ini juga helm NJS gua yang jadi buat tempat duduk mountingnya, dan menurut gua memang sebenarnya salah, tapi ya nggak yang helm kemarin itu kan rusak juga. Jadi ya mau nggak mau gua pakai helm ini, nggak apa-apa. Dan dari segi bentuknya sih normal kan, bagus aja gitu. Coba kita tes pas kita record, enak apa nyaman nggak gitu. Oke, jadi sinilah si Piona. Sekarang Piona ya, si Piona berada. Langsung kita keluarin aja guys. Mak, bentar ya. Mak, bentar ya. Yoi, sendal jepit is the best dong. Oke, langsung aja. Ini angelnya udah bener gak sih? Ketinggian apa rendahan ya? Nah, segini nih kayaknya nih, pas. Alright guys, sebenarnya sih enak, cuman yang jadi kendala tuh gua kan pakai masker nih, jadi si mic-nya ini harus pakai masker dan akhirnya ngembun gitu, ngap asli. Tapi sih sensasinya sama aja kayak pakai KYT sih, asli worth it, keren. Dan ini pun gua salah anjir, ini harusnya posisi si ininya tuh di depan, jadi seolah-olah HP-nya tuh mau jatuh mulu. Aduh, pakai udah nge-record gini enak-enak malah mau lepas HP guanya, aduh. Malah jalannya rusak lagi. Akhirnya nemu jalan bagus juga. Nanti pas di Pakansari baru kalian dengar pure soundnya. Karena kalau di sini gak enak juga kan kalau buat geber-geber gitu. Oke, kita udah mau masuk daerah yang jalannya bagus, tembusannya ke Stadion Pakansari guys. Enak nih. Ntar gua tes ya. Oi, depan belok kiri, gaspol. Dan tumben malam ini kok rada sepi ya jalan ya. Biasanya rame, oh enggak ini rame anjir. Tempat ini tuh emang selalu rame, gue tuh dan nggak tahu juga kenapa ya. Maksudnya apakah alternatif karena suasananya, apa karena harganya relatif terjangkau, gak tahu juga sih. Masih agak rame, kalian dengerin dulu aja ya. Aduh, ada suara musik. Sepi guys, lumayan.
adem sih kalau menurut feeling gue sendiri. Kalau menurut kalian gimana guys? Ya biasanya gue lewat jalan yang belah sini nih, tapi lagi dicor jalannya, makanya nggak bisa, akhirnya lewat depan aja, depan kandang roda guys, main-main ke rumah gue lah. Genangan air. Alright, di depan kita belok kanan, Simpang Sentul nih namanya nih. Terus gue malu banget anjing, disangka orang aneh gue. Padahal niatnya cuma buat ngetes doang kan. Jangan malu untuk sukses guys, anjay. Oke guys, kita betot dikit ya. Nih mobil ngalangin aja anjir. Sorry, bukan bermaksud. Guys, gua kira kayak cukup segini dulu karena ini juga macet banget sumpah. Kalau mau lu tahu tuh kandang roda tuh yang sebelum Sentul tuh, simpang 4 yang ada lampu merah itu mau kapan juga tetap macet guys. Mau malam mau apa tetap macet itu. Oke, jadi thank you so much for watching. Kalian bisa komen di bawah gimana rasanya pakai knalpot kopi CMS by ZRC. Kesannya gimana? Kalau menurut gue sih adem. Jadi sampai jumpa di video BlackBerry Motovlog selanjutnya, dan gue harap kalian sehat selalu, and see you guys. Bye bye. Easier to break it on best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled.